ida-ne'e postu munisípiu hodi hala'o vizita. Estudu hanesan atividade ne'ebé parlamentar sira kada períodu sempre halo. Enkuantu sira ida agora daudaun ba períodu dalima nian, sira sei halo estudu vizita iha área fronteira. Ba iha Rejiaun Administrativu Espesiál Ambeno, Oekusi, no ikus maka ida ba iha Bobonaro. Saida maka joven sira sei halo, hanesan ita hatene estudu vizita signifika sira ba iha komunidade hirak ne'ebé mak iha área fronteira, atu foti dadus, no mós halo observasaun direta ba atividade hirak ne'ebé maka la'o iha ne'ebá, liuliu sira foku ne'e ba iha joven sira. Enkuantu ida-ne'e, sira mós sei ba iha parte seguransa nian, iha fronteira ne'ebá, ba iha UPF, além hatene servisu, progresu servisu iha ne'ebá, além de ne'e mós obstákulus ne'ebé maka sira enfrenta. No além de ne'e mós hotu, hanesan ohin dehan, ba komunidade, ba iha postu saúde, ba iha parte edukasaun nian, atu hatene detalle liután atividade sira ne'ebé maka sira hala'o loroloron, além de ne'e mós ita foku liu ba iha joven. Enkuantu iha área temátiku lima ne'ebé mak durante ne'e joven, liuhusi ita-nia dokumentu Polítika Nasionál Juventude temi, ba iha área saúde, edukasaun, empregu, empregabilidade, ne'e partisipasaun joven, i no mós atividade sira ne'ebé joven ne'ebé halo atividade sira krime i violénsia, fokus iha asuntu hirak ne'e. Além de ne'e mós, asuntu seluk sira sei husu ba komunidade sira ne'ebá, oinsá komunidade sira ne'ebá, sira-nia kondisaun ba mobilizasaun husi komunidade iha parte Timor-Leste, no mós parte Indonézia ninian, i depois husu saida mak durante ne'e sira enfrenta. Nune'e liuhusi rezultadus sira ne'ebé mak sira sei halo entrevista, além de mós observasaun direta, sira sei mai fila fali hamutuk, akumula hotu, além de ne'e iha atividade ida, ita bolu workshop ka sosializasaun, sira sei konfirma direta ho komunidade iha loron ikus husi sira-nia atividade ne'e, atu serteza duni katak obstákulu ka dezafiu sira-ne'e maka sira enfrenta durante iha ne'ebá. Depois ida-ne'e hotu sira sei fila fali mai Dili, no akumula hotu dadus sira ne'ebé husi kada fatin. I depois ida-ne'e hotu tanba atividade ne'e halo iha tempu feriadu, sira sei fila fali mai Dili nia fatin, i depois iha tantu iha fulan Jullu nia laran, depois feriadu tuirmai, sira sei halo plenária daruak, ba iha períodu sira-nian. Husi plenária sira sei halo diskusaun ba isu problema sira ne'ebé maka sira identifika ona iha área fronteira, além de ne'e mós isu sira ne'ebé maka sira identifika iha sira ida-idak nia postu. Isu ne'e ida atuál tanba iha tinan anteriór sira mós halo ona atividade plenária, enkuantu sira foti fila fali dadus sira ne'ebé maka fó. No husi hanesan baibain husi plenária ne'e sira hamosu rekomendasaun, tanba Parlamentu Foin-sa'e ne'e atividade ba joven, enkuantu hamosu rekomendasaun i husi ne'e mak ita halo submisaun ba rezultadu ka dokumentu husi rekomendasaun hirak-ne'e. Mais ou menus atividade ne'e, sira sei halo atividade ne'e, husi Oekusi sei halo viajen ohin loron, tanba ho ró, hirak ne'ebé ba Bobonaro, Covalima sei hahú iha aban, sei fila fali mai iha segunda. Tersa, tersa, tersa. Kona-ba atividade ne'e, mais ou menus, fulan hira ka? Se estudu vizita rasik, mais ou menus loron lima. Hahú iha ohin loron, ba, tanba ohin dehan, Oekusi viajen ohin loron, hirak ne'ebé ba Covalima, Bobonaro sei viajen loron aban. Loron rua, loron tolu atividade iha fatin refere, i depois hotu segunda-feira, sira sei desloka fila fali mai Dili, enkuantu Oekusi tenke ser to'o iha tersa dadeer. Tersa. Depois sira akumula hotu rezultadu ne'e sei fila fali ba ida-idak nia fatin. Ne'ebé mais ou menus loron lima, hanesan ne'e. Sufisiente ka lae loron lima ne'e halo peskiza, halo peskiza iha área fronteira? Ne'e tanba ita iha ona asuntu ne'ebé foku. Ita iha área ne'ebé temi, entaun sira hanesan ba konfirma dadus, além de observasaun direta, dadus também, temos dadus sekundárius, sira husi peskiza, tantu mós ministériu relevante sira-nia dadus ne'ebé durante iha. Objetivu prinsipál ida tanba sira atu serteza duni katak ita rona dehan númeru moras hada'et husi relasaun seksuál, moras transmisaun direta sira aas iha ne'ebá. Entaun sira bá ne'e para atu serteza. Ida-ne'e akontese duni ka lae. Ita rona dehan iha fronteira ne'ebá ne'e komunidade sira hasoru problema hanesan hadau malu rai, entaun sira hakarak bá hatene direta esperiénsia ho komunidade sira ne'ebá, Aleinde ne'e mós, rona ezemplu hanesan durante karik ita-nia migrasaun iha seguransa, parte sira seguransa nian. Karik iha akontesimentu sira hanesan tama sai ilegál, sira bá atu hatene informasaun sira-ne'e, mós entrevista komunidade sira ne'ebé mak durante ne'e sira rasik mak enfrenta obstákulu sira-ne'e. Nune'e, hanesan nafatin, sei nafatin serteza ho dadus sekundáriu sira ne'ebé mak ministériu sira iha, bele mós halo peskiza sira-ne'e. Tanba sá ohin to'o ikus saida maka rezulta husi ida-ne'e, mak sira to'o iha pontu ida halo rekomendasaun ne'e ba iha ministériu relevante ne'e. Karik bele hatene totál estudante hira no husi universidade? Oke. Hakarak informa fila fali, Parlamentu foin-sa'e ne'e reprezentante kada postu iha territóriu Timor laran. Signifika enkuantu tinan lima mai mak postu ne'e aumenta, númeru Parlamentu foin-sa'e aumenta. Atualmente ita postu 70. Signifika vezes dois, 140. Maibé ita mós espesiál ba iha ita-nia alin ka kolega sira ema ho defisiénsia na'in-rua. Entaun, iha 140 atividade estudu, balu ne'ebé kontinua estudu iha li'ur, entaun atualmente númeru ida-ne'e la hotu-hotu marka prezensa iha ne'e. Maibé númeru ida para ba membru Parlamentu foin-sa'e 142. Tanba 12 to'o 17 signifika balun sekundáriu, balun pré-sekundáriu, balun universitáriu. Aos maioria hotu-hotu universitáriu. Balun mós remata ona eskola, la kontinua eskola mós. Ya, anu, hasil introdusaun, APFTL, Alumni Parlamentu Foin-sa'e Timor-Leste, ne'ebé parseiru estratéjiku ba iha programa governu Parlamentu Foin-sa'e nian. Tanba ida-ne'e, lori governu naran, liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, hakarak introdús de'it polítika ne'ebé maka governu iha liuhusi ministériu ida-ne'e ba programa ida Parlamentu Foin-sa'e. Iha ne'e atu hatete katak dezenvolve kapasidade juventude Timor-Leste ne'e, ne'ebé konsagra ona iha Polítika Nasionál Juventude. Ne'ebé governu Timor-Leste, liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, lansa ona dokumentu ida-ne'e iha 2016. Ne'e hanesan governu nia afirmasaun ba intensaun no vontade tuir artigu 19 Konstituisaun da RDTL. Vontade ida-ne'e kontinua liuhusi rezolusaun governu númeru 23/2019, Parlamentu Foin-sa'e nian. No rezolusaun ne'e rasik halo alterasaun ona ba iha segundu, iha 2024, ne'ebé rekoñese foin-sa'e sira nu'udar rekursu ba transformasaun sosioekonómika iha sosiedade. Programa ida-ne'e mak kapasitasaun ba foin-sa'e sira ho idade 12 to'o 17. Liuhusi programa Parlamentu Foin-sa'e nian, Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, hanesan ohin temi ona, ne'e kobre ba postu administrativu 70 iha territóriu Timor laran tomak. Ne'ebé lori oportunidade hanesan ba foin-sa'e sira hotu, tantu feto no mane. Foin-sa'e feto no mane inklui mós maluk sira ema ho defisiénsia, hodi partisipa iha prosesu partisipasaun sívika no komunidade. Atu atinje objetivu esperadu sira no funsaun Parlamentu Foin-sa'e nian, tuir rezolusaun presiza kurríkulu ne'ebé adekuadu tuir mudansa, dezenvolvimentu globál, inklui iha área teknolojia no empreendedorizmu, tuir abilidade sékulu 21. Polítika Nasionál Juventude mós rekoñese joven feto no mane nu'udar rekursu transformasaun sosioekonómika sosiedade. Polítika Nasionál Juventude mak enkuadramentu no vizaun jerál ne'ebé fó orientasaun kona-ba dezenvolvimentu juventude iha Polítika juventude nian ne'e buka atu hatán dezafiu hasoru iha sira-nia moris loroloron. Atu bele atinje rezultadu esperadu sira no funsaun Parlamentu Foin-sa'e nian tuir rezolusaun governu, presiza finaliza kurríkulu ne'ebé tuir mandatu Parlamentu Foin-sa'e iha tinan ida-ne'e. Nune'e komponente 11 iha kurríkulu ida-ne'e sei finaliza faze ikus nian iha nivel superiór ba tinan 2026, ba iha mandatu, períodu kintu nian. Hatán ba preokupasaun iha leten, Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, através Diresaun Nasionál Asosiativismu Juventude, kontinua implementa planu anuál 2026, hodi fó oportunidade ba membru Parlamentu foin-sa'e nian liuhusi programa formasaun. Hanesan hakbiit sira-nia koñesimentu em termos de kapasidade lideransa, ne'ebé mak forma hosi edukasaun formál no non formál. Atu garante implementasaun planu programa formasaun ida-ne'e ho di'ak, MJDAK liuhusi Diresaun Asuntu Juventude, ne'ebé sei halo akompañamentu ba prosesu tomak, hahú hosi faze preparasaun to'o faze finál. Nune'e bele fó apoiu ba ekipa parseiru implementadór, alunu Parlamentu Foin-sa'e Timor-Leste, APFTM, iha atividade sira. Atividade sira tinan 2026 nian mak sei konsentra ba estudu vizita no ikus iha plenária. Ne'ebé faze dahuluk sei foka ba liu ba estudu vizita, ne'ebé tuir planu sei realiza iha dia 22 ohin, ne'ebé ke maka ekipa RAEOA nian, Konsellu RAEOA sei desloka ba iha RAEOA. To'o dia 27 sei desloka ba RAEOA. Hanesan espasu aprendizajen ida. Ne'ebé baze mós iha grupu alvu sira. Ne'e mak sei hamosu rezolusaun ne'ebé ikus sei sai rekomendasaun ba liña ministériu sira ne'ebé mak iha membru Parlamentu foin-sa'e sira hetan iha terrenu. Atividade ida-ne'e realiza apoiu orsamentu husi governu através suportu a proposta ne'ebé mak iha, ami halo diskusaun. Sei aprova ho montante 96.800. I primeiru agora, la'ós estudu vizita ne'e rasik, iha 41.824, 45.004 dólares 50 centavos, no dólares centavos. Membru Parlamentu foin-sa'e ne'e hanesan ohin temi, la'ós iha 142, mós maluk sira iha rua, PP ida mane. Sira 142. Maibé iha agora 131, maibé iha atuál agora. Balu agora halo peskiza hela, balu la konsege selu, iha, entaun númeru agora konsege konsentra iha 121. Ida-ne'e mós atu hatete katak, halo ba estudu vizita ne'e rasik mak hanesan ohin temi ona, autoridade lokál, autoridade seguransa, autoridade saúde, autoridade edukasaun, no inan-aman sira. Nasaun mós husi autoridade munisípiu, ba, no autoridade sira iha nivel postu, hanesan autoridade postu administrativu, komandante PNTL postu, koñesimentu ba sira através